Evet değerli Güven Grup takipçileri, şu anda elimizde Sunix'in S210 2 amper şarj aleti var. Bunun tanıtımını yapacağız, kutusunu açacağız, kutu açılımını yapacağız. Burada 3 değişik iOS çıkışı, mikro çıkışı ve Type-C çıkışı mevcut. Ürün CE belgeli. İçinde bir garanti belgesi çıkıyor. İçinde bir mikro kablo çıkıyor. Mesela 1 metre uzunluğunda. Güzel, kaliteli bir kablo. Şarj kafası tek çıkışlı. 5 volt 2 amper çıkışı var. 110 volt ile 240 volt arası desteği var. S210 modeli. Ürünün iOS versiyonu var. iOS'ta da yine 2 amper çıkışı var şarj aletinin. Tip C çıkışı da o da 2 amper. Ürün kaliteli, güzel, şık görünüyor. Bir başka kutu açılışında görüşmek üzere inşallah.